Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa zebranych na koncercie z cyklu Moniuszko na traksie królewskim. Dzisiejszy koncert jest niezwykły, ma tytuł Moniuszko mistrzowski. Miesiąc temu mieliśmy okazję wysłuchać Moniuszki kameralnego, usłyszeliśmy jego kwartety smyczkowe, dwa, bo tyle napisał, a dzisiaj przedstawimy mistrzowskie interpretacje jego pieśni i ballad. Szczególnie chcę podkreślić tą drugą formę ballady, ponieważ usłyszymy bardzo rzadko wykonywane utwory ze względu na ich trudności techniczne i wokalne, ale mistrzowie, którzy dzisiaj je Państwu zaprezentują, są naprawdę w stanie przekazać samo sedno ducha moniuszkowskiego. Więc usłyszymy balladę Rybka, balladę Magda Kaczmarka, te dwie ballady w interpretacji Wandy Franek, znakomitego mezzosoprano polskiego. I kolejne ballady, to jest ciekawostka, dlatego że usłyszymy dwie wersje ballady Trzech Budrysów. Pierwsza w kompozycji Karla Lewego, księcia ballad tak nazwanego. No i po tej balladzie Karla Lewego usłyszymy to, co znamy bardzo dobrze, czyli wersję moniuszkowską Trzech Budrysów. I to porównanie zostawiam Państwu. Te dwie ballady, czyli Trzech Budrysów Karla Lewego i Moniuszki oraz balladę Czaty, dwie pieśni sakralne i Swaty usłyszymy w interpretacji mistrza Roberta Gierlacha, baryton, którego nie trzeba przedstawiać. I chciałam właśnie podsumować, dzisiejszymi gośćmi są Wanda Franek, mezzosopran, Robert Gierlach. Na fortepianie z Robertem Gierlachem wystąpi pani Ewa Gus-Seroka, a z Wandą Franek ja. Nazywam się Jolanta Pszczółkowska-Pawlik, jestem dyrektorem artystycznym festiwalu Moniuszko na Trakcie Królewskim. Thank you.
Skronie osłoni,
Coś się z lekka potrącił.
Zawołał kozaka na łoma:
Ej, kozacze, ty chamie, czemu w sadzie przy bramie nie ma nocą ni psa, ni pachołka? Weź mą torbę borsuczą, jak czarny hajduczą i mą strzelbę gwintówkę z tej skołka. Wzięli bronie wypadli, do lodu się wkradli, tędy szpaler altane porasta. Nad Arniowym siedzeniu coś bieleje się w cieniu, to się działa w bieliźnie niewiasta. Jedną ręką swe oczy kryła w puklach warkoczy i pierś kryła pod rąbek bielizny, drugą ręką od łona odpychała ramiona klęczącego u kolan mężczyzny. Ten ściskając kolana mówił do niej: kochana, więc już wszystko jak wszystko tracił. Nawet twoje skinienie, nawet twoje westchnienie, twoje woda już z góry zapłacił. Ja choć z takim zapałem tyle lat cię kochałem, będę kochał i jęczał daleki. On nie kochał, nie jęczał, tylko trzosem zabrzęczał, tyś mu wszystko oddała na wieki. Co wieczora, aż on będzie tonąc w puchy, łabędzie stary łeb na twym łonie kołysał. I z twych liców rumianych, i z twych ustek różanych, niewzbrojone słodycze wysysał. Ja na wiernym koniku przy księżyca promyku biegnę bocie przez deszcze i smuty, by powitać westchnieniem, by pożegnać skinieniem dobrej nocy i długiej pieszczoty. Dobrej nocy i długiej pieszczoty. Nie słucha, o niej szepce do ucha nowe skargi czy nowe zaklęcia, aż znużona, zemdlona opuściła ramiona i schyliła się w jego objęcia. Wojewoda z kozakiem przyklęknęli za krzakiem i dobyli zapasów na boje. I przybili szczętami i odgryźli zębami proch, garść i krankulek we dwoje. Panie kozak powiada, jakiś pies mnie napada, ja nie mogę zastrzelić tej dziewki. Gdym kurcze odwodził, zimny dreszcz mnie przechodził i stoczyła się łza do panewki. Ciszej pewnie, hajducze, ja cię strzelać nauczę, masz tu z prochem leszczyńskim sakiewkę. Odsyp zapał, a żywo szczyść paznokciem przeciwą, potem pali w ten łeb lub tę dziewkę. Wyżej, w prawo, pomału, czekaj mego wystrzału, pierwej musi dostać w łeb pan młody. Kozak odwiódł, wycelił, nie czekając by strzelił, i ugodził za łeb twoje wody.
Wiedzie, z łukiem, z łukiem, z łukiem.
dotąd ja przed człowiekiem, gdym był młodym człowiekiem, laskę sobie przywiozłem za żonę. A choć ona już w grobie, jeszcze dzisiaj ją sobie przypominam, gdy spojrzę w tę stronę. Przestrogę błogosławi ona drogę, oni wsiedli, broń wzięli, pobiegli. Idzie jesień i zima, synów nie ma i nie ma, Budrys myślał, że w boju polegli. Śnieżystej zamieci, do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Ej, to kubeł w tym kuble, nowogrodzkie są równe. Nie, mój ojcze, to Laszka synowa. Do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Pewnie z Niemiec, mój synu, wieziesz kubeł bursztynu. Nie, mój ojcze, to Laszka synowa. Burka pełna zdobyci tam wiele, lecz nim zdobyć pokazał, stary Budrys już kazał prosić gości na trzecie wesele. Zaskierniłem, niech trzeci ponad Niemen
przeleci, nędzne znajdzie tam skręty domowe, ale za to wybierze dobre szable puklerze i mnie stamtąd przywiezie synowe, i mnie stamtąd przywiezie synowe. Ponad wszystkich ziembranki, milsze laszki, kochanki, wesolutkie jak młode koteczki. Lice bielsze od mleka, szczarna brewką powieka, oczy świecą się jak dwie gwiazdeczki. Stamtąd ja przed pół wiekiem, gdy był młodym człowiekiem, laszkę sobie przywiozłem za żonę. Choć ona już w grobie, jeszcze dzisiaj ją sobie przypominam, gdy spojrzę w tę stronę. Taką dawszy przestrogę, błogosławił na drogę, oni wsiedli, tam wsiedli, pobiegli. Idzie jesień i zima, synów nie ma. Budrys myślał, że w boju poległi. Księżyste zawieci, do wsi zbrojni mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa, a pod burką wielkiego coś chowa. Hej, to kuble, w tym kuble nowogrodzkie są ruble. Burka pełna zdobyczy tam wiele. Hej, to kuble, w tym kuble nowogrodzkie są ruble. Nie mój ojcze, nie mój ojcze, to laszka synowa, to laszka synowa. Do wsi jedzie mąż trzeci, burka pełna zdobyczy tam wiele, burka pełna zdobyczy tam wiele. Lecz nim zdobyć pokazał, stary budrys już kazał. Prosić gości, prosić gości, prosić na trzecie wesele. Thank you.